Hai semeton, hari ini puncak Pujawali di Pura Dalem Penyarikan. Ikut terus ya semeton ya. Ikut terus ya, ayo. Ayo kita ke dalam puranya. Sekarang Pujawalinya puncak odalan tetoyan. Bakal banyak ada tarian-tarian, semeton. Ikut ya. Nah, sané mangkin nglantur ring upakara pawintenan. Titiang nunas sing angga serati taler, sakancan tirta sané wénten ring upakara punika mangda kamargiang. Sami tirta punika mangda kamargiang ring upakara. Mangda katedunang kalinggahan ring ajeng. Masica mangda pamargi pawintenan penampakan Ida Betara sida mamargi antar. Riantukan taler malih bosbos jagi kalanturang antuk ngamargiang parikrama sembah bakti. Titiang nunas niki malih tunggil, angga serati mangda ngedunang. Punika taler édéng pangresikan, pangulapan, pabiung kaok, mangda taler kagenah ring ajeng. Malih bosbos seluruh pamargi parikrama sembah bakti ngiring sareng-sareng ngantap upakara sané wénten ring ajeng. Nggih, semakin nglantur durmangala ring perut, nggih, ring watu. Nggih, durus kawite. Inggih, semakin lantur prayascita. Itu yang muda. Inggih, sing lantur pengulapan ring Siwa Dwara ring Ubud-Ubud. Inggih, kapining. Semeton, ikut terus ya. Saya akan lanjutkan di part 2 ya, semeton, di part-part berikutnya. Ikut terus ya. Terima kasih.